An aton na-achieve nga iyo makinita an mga concerns. Una, an mga alignments, an road alignments. Kay danay diri nag-iistorya hira kay maaram kamo it ira ugali. Naaro nga nira hin environmental clearance certificate. Depende la hit road length, hit worth of project. Diri hira naaro hin road right of way or environmental clearance certificate hit bug-os nga kalsada. Ibig sabihin, naghihimo hin kalsada, patingi-tingi, patingi-tingi. To the extent nga danay di na nagkikita. Sugad kanina, iginpresenta nga natipakadto na kita han strictly prohibited zone. Ibig sabihin, kun magsayop kita, aadto na kita han giglalagasin na nga kakahuyan, nga may man nga dihan wala, may-ada didi logging road nga waray ta napuputulon, di ba? Iyo binati kanina, an natumbok han una, han DPWH, an hurulogan han troso nga 3 meters la. Pero nga diha wala, an aragian han truck. So, might as well, ngadto la kita gamit. Anyway, iton distance, sobra man la hin 2 kilometers, 2.7 kilometers man la. So, we can absorb that to preserve our environment. Didto gihapon, ha Northern Samar, from Eastern to West, to Northern Samar, may-ada ta gihap pareho nga problema. Kay nag-road opening an DPWH, tipakadto ha Katubig. Akon it kinita nga wara magamit. Kay kumadi ka ngani to, 7 kilometers pa ngadto hit concrete road. Kumadi ka ngani ha wala, 3.7. Kun ma-implement na an 100 million, nagiging 3.2 na la. Kay kinahanglan ta hin sugad hini nga mga coordination meetings, basi diri sayang iton kwarta hit gobyerno. Ngan basi magkamay-ada nira fora or forum nga magkikirigpahira, mag-iristorya nga diri nagigin maiha o iton implementasyon hit proseso. Bas pagpulsan diri sa mga tawo. Kay maiha na ini nga nanginginahanglan it mga tawo hin development hit at lugar.